Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas cov nyiam yug qab sib ncaws. Zaj no lossis txoj no no mas kuv los qhia txog saib tus qaib nplais taw lossis tus kaus taw na yom, es zoo li cas thiaj li ntaus raug kaus taw zoo no na. Ua ntej no thov nej yuav mus saib thov pab kom tiv tas rau kuv ua ntej thiab. Ua tsaug. Kuv kuj tsis paub hais tias xyov lwm tus lossis nej ib txhia lawv saib li cas yom, tiam sis ntawm kuv no mas kuv qhia kuv lub vib thim saib rau nej hais tias kuv saib li cas es thiaj tau tus qaib ntaus raug kaus taw no na. Yog hais tias kuv yuav mus xaiv tus qaib uas nws ntaus raug kaus taw zoo zoo no mas kuv mus xaiv cov qaib nws tus kaus taw qis qis na, tus kaus taw qis qis, ze ze tus kuab yam thaum nej muab tso sawv li thaj duab kuv tso no na. Es nej muab nej tus ntiv tes kuab na yom, coj mus tso hauv qhov kis tus kaus taw thiab tus ntiv taw kuab no nyob ua ke na. Yog hais tias nej tus ntiv tes kuab haj tseem loj lawm es nws ti ti tus kaus taw qis qis yuav los txog nram tus ntiv taw kuab no mas tus qaib zoo li no no mas ntaus raug kaus taw 100 percent no. Yog hais tias tus kaus taw nyob siab siab es koj muab koj tus ntiv tes kuab yom coj mus ntxig rau qhov tus kaus taw thiab tus kuab es nws qhov khoob hauv plawv no na yom, ces yog hais tias nej tus ntiv tes kuab nws me nws mus xyoob xoob no ces tus qaib no mas tsis raug kaus taw na. Tab sis mas yog hais tias tus kaus taw qis qis nej muab nej tus ntiv tes kuab yom coj mus ntxig rau ces nws nqais nqais es nej muab nej tus ntiv tes ntxig yuav luag tsis tau no mas tus qaib no mas ntaus raug kaus taw li 100 percent na. Rau qhov tias yog tias nws siab siab ces nws ntaus tsis raug, nws qis qis no ces yeej kawg ntaus raug li 100 percent. Rau qhov hais tias qaib sib ncaws no ces nws ncaws qis xuas laim ces nws ncaws ntawm nws tus ntiv taw kuab xwb ces yog tias tus qaib tus kaus taw qis nyob ze tus kuab no ces muaj a kaj yuav ntaus raug kaus taw li 100 percent. Dhau qhov tus kaus taw qis lawm no mas yuav tsum li muaj nplais taw li ob lub vaj voog es kuv, ob vaj voog ntawm nplais taw tawg na yuav tsum muaj es kep tes naj dua na, yuav tsum muaj nplais taw no no mas yeej ntaus raug kaus taw ib yam nkaus. Tseem hais tias nws tsis tshua qis los tsuav nws muaj ob daim nplais taw nyob ncaj ncaj li ob tug kaus taw no na yom. Li thaj duab no na mas tus qaib ntawd yeej ntaus raug kaus taw tib yam nkaus na. Tiam sis yog hais tias tsis muaj nplais taw zoo li no no mas tus kaus taw yuav tsum nyob qis qis mas thiaj li ntaus raug. Dhau rau qhov nplais taw tawg ntawm ncaj tus kaus taw no mas yuav tsum xaiv nplais taw zoo li daim no thiab na yom. Daim no ces kas nplais naj dua na, tab sis mas yog hais txog peb hais lus Hmoob ces hais tias coj nplhaib ntawm ncaj tus kaus taw na yom. Yog leej twg muaj tus qaib nplais taw ncaj tus kaus taw coj nplhaib coj tag nrho ob sab no mas tus qaib no mas yeej ntaus raug kaus taw kawg nkaus thiab. Yog muaj ib sab xwb no ces kuj ntaus tsis tshua raug zoo. Tiam sis yog muaj ob sab na ces kuv yeej ntseeg hais tias tus qaib muaj nplais taw ncaj tus lub pob kaus taw no mas yeej ntaus raug kaus taw heev. Yog hais tias nej tus qaib tseem muaj nplais taw li ob thaj duab kuv tso no los na yom, thiab yog tias tus kaus taw nyob qis thiab no mas tus qaib nplais taw zoo li no no mas ntaus raug 100 feem pua na. Qhov no lossis txoj no ces kuv yuav qhia li kuv paub xwb. Yog hais tias leej twg paub tshaj kuv lawm no los comment rau sab hauv rau cov phooj ywg tau paub thiab.